An masunod nga masayaw hin kuratsa, hala, sundan ta diretso, Ma'am Alice and Sir Frank. Honorable Sangguniang Panlungsod Member of the City of Borongan, Honorable J. Anthony Ang, and Miss Karen Alvarez. Migaw. J. Anthony Ang and Ma'am Karen Domingo Alvarez. Okay. Thank you.